Beta mo cerita, guys. Ngoni tau tadi, ngoni tau tadi, kita ini baru belum baganti. Kita baru pulang dari tampa kerja. Halo? Kita baru pulang dari tampa kerja karena memang kita musti pulang lat karena kita ada sesuatu lah di tampa kerja yang harus kita urus sampe pulang so sore. Kita se jelaskan jo, kita itu kerja di satu sekolah. Kong kita itu pendamping ekskul. Kong depe ekskul tadi sampe jam 5 lewat sih. Kong kita pulang ke rumah. Waktu dari sekolah itu, kita pilih pulang nae ojek. Kong kita inga itu ojek, kita ada nae akang depe motor warna silver, motor matic warna silver, motor maticnya nda baru, so tua kita lia. Depe mesin panas. Kong yang babawa itu motor, dia umurnya kayaknya justru lebih muda dari kita, lebih muda dari kita, kong depe warna kulit nda putih, nda juga hitam, kayak coklat begitu. Kong ngoni tau, guys, sementara di jalan pulang, sementara di jalan pulang, pas so babelok di Indomaret, ya, yang tau-tau jo ta pe rute pulang. Pas so babelok di Indomaret, kong dia baator-ator jaket, dia kok rupa da pake jaket bagitu, kong depe jaket da tabuka dang. Jadi ngoni tau to, kalo pake jaket bawa motor pasti tafia-fia to. Kong dia bawa motor cuma deng satu tangan. Kong depe tangan ini dia pegang-pegang, ator-ator jaket, kita nintau apa, pokoknya dia copa-copa, dia kore-kore depe jaket. Kong sampe lewat Gereja GMIM, pokoknya cuma yang tau rute ini. Sampe lewat Gereja GMIM, aneh kita rasa, kiapa depe tangan kiri ini, dia so se ka blakang bagini, kong so menyentuh kita pe paha, guys. So menyentuh ta pe paha. Jadi, anggaplah ini ta pe paha, ada dua begini kan, ada duduk-duduk cewek ini, bagonceng di blakang. Kong depe tangan so di sini. Depe tangan kiri, dia lolo dari muka sini, depe jaket kan bagini, dari muka sini, kong dia se taru di antara kita pe pala-pala yang di depan sini. Kita pe dapa rasa, kita langsung takage, no. Ih, kiapa depe tangan ada sontong pa kita, dang? Itu kan nda wajar. Kita langsung takage, kong depe tangan taiko tempis dang bagitu. Ta langsung se tola bagitu depe tangan. Ta bilang, "Eh, Om, nimbole bagitu, eh." Bagitu, no. Yo. Halo? Kita langsung bilang, "Om, nimbole bagitu, eh." Mar dengan nada yang tegas. Memang syukur dang, guys. Nyanda apa-apa, no, dia cuma kore bagitu dang. Mar waktu itu kita marah skali, ta pe emosi memang so sampe di ubun-ubun. Pas kita pe dapa tau dia pegang ta pe pala-pala, apalagi skarang kan lagi marak-marak to kasus pelecehan seksual. Kong kita tola de pe tangan. Ta langsung bataria no dengan kuat-kuat. Ta bilang, "Om, jang bagitu, eh." Waktu itu kita belum tahu kalau ternyata dia itu lebih muda dari kita, karena kita perhatikan de pe muka pas kita so turun, guys. Sorry ya, guys, kita manangis. Ini luapan emosi, guys. Kita nda tako sama sekali waktu itu terjadi, guys. Tapi kita marah, kita Duh, rasa-rasa ta mo se patah-patah nih orang ini. Berani-beraninya. Guys, kita ini seorang guru, eh. Ada pake keki bagini, perempuan dewasa, eh. Toh. Mar kita mengalami pelecehan seperti itu. Kita ndak dapa bayangkan kalau misalnya kita pe murid, ya, yang masih muda, mungkin dorang masih tako-tako, iyo toh, kong jadi bagitu. Pasti dorang mo bingo-bingo atau bagimana. Pasti dorang nintau mo berbuat apa. Kalau kita, kita tau, kita mara, kita iko tepis depe tangan, kong ta bilang, "Eh, om, nimbole bagitu, eh." Dengan kuat, guys. Mungkin tu oto yang ada di belakang pa torang dapa lia itu kejadian, dorang tau itu. Kong untung pas waktu kita beking itu, guys. Aduh, kiapa kita bacerita di live, emosi, penuh deng emosi. Padahal waktu kita bacerita deng ta pe tamang tadi, kita biasa aja. Tau deh. Sampe di mana tadi? Pas kelar itu, kelar kita tegor itu, syukur dia nanda dang panik atau bagimana. Kita takutnya dia panik, dia gas atau apa, kita so siap-siap di belakang dengan segala kemungkinan. Mungkin dia akan panik, dia akan gas atau bagimana. Kita so pikir, ta pe pikiran so, "Doh, pokoknya kalau dia gas, kita mo se banting, pokoknya ta mo se cilaka torang dua, kong ta mo ajar-ajar nih orang ini, ta mo se patah-patah." Kong itu kejadian, syukur so dekat sih dengan tujuan. Akhirnya pas kita da bilang bagitu, dia cuma badiam, mar dia se brenti, dia iko se brenti no. Kong sampe di tujuan, kong kita bilang, kita turun, kita ambe doi, kong kita kase. Dia nda langsung pigi, dia nda panik sama skali. Kong kita kase ta pe doi, tapi kita so haga jaha pa dia. Kong kita bilang, ta bilang ulang no, "Nimbole bagitu, eh." Deng kita pe haga jaha. Doh, kalo dia ada bagimana-bagimana, memang ta so mo tumbu di muka-muka situ. Mar nyanda no. Syukur dia ada baminta maaf no. Dia bilang, mar dia deng alasan, guys. Coba ngoni pikir dang, maso akal reken dia bilang, dia kata minta maaf, dia nda bermaksud. Dia nda bermaksud, kata dia cuma ada baator dia pe jaket. Dia bilang, "Mem, kita minta maaf." Dia bilang, "Kita, mem, kita minta maaf. Kita ada bikin bagitu." Dia bilang, "Ibu," ulang dia bilang, "Ibu, kita minta maaf. Kita kwa cuma ada baator kita pe jaket." Bayangkan, dia bilang cuma ada baator dia pe jaket. Dia baator dia pe jaket, mar dia pe tangan, dia se tempel bagini, he. Dia se tempel, ini ta pe pala-pala, di antara pala-pala. Dia se tempel bagini. Bukan dia paka, dia se tempel dang bagini. Baator jaket itu, guys. Kita sangat, sangat, bagaimana ya, sangat rasa direndahkan sekali, no. Maksudnya kita terlihat lemah, selemah itu kah? Kita ini wanita dewasa, kita ini, kita pe style saja, kita ini nyanda se tunjung kita ini lemah, nda panako-panako, mar bukang orang panako dang kong dia mo lecehkan bagitu, bukang main dang dia pe nda ada ontak itu. Kita pikir apalagi kita itu anak-anak yang masih lugu kang, masih dang polos bagitu dang. Dia mo bikin sampe di mana itu, kong dorang nintau bagaimana caranya bertindak, bagaimana caranya merespon itu samua. Mo jadi apa jo tu anak-anak? Jadi kita pe pesan, hati-hati no guys, hati-hati. Karena sekarang lagi marak-marak, nintau ini. Padahal ada, baru-baru ada viral itu sopir dang pelecehan. Tu sopir ada lecehkan depe penumpang yang inDriver itu. Orang reken nyanda bapikir, orang-orang yang sejenis itu nyanda bapikir bahwa nimbole bagitu. Biarkan dorang itu dong pe nafsu sampe di mana, mar nimbole so dong mo kontrol dong pe diri. Dorang nda tako so dengan ni dunia ini. Dorang nda tako so deng orang pe hujatan, atau Itu no kita binci skali, kiapa kita dapa lia lemah bagimana so kong dorang sampe beking bagitu, dia sampe beking bagitu. Dia nintau, duh, terus-terus kita mo se patah-patah betul. Kita tadi ndak sempat, guys, karena ta pe handphone ada di dalam tas, ta pe tas dukung, kita ndak sempat tadi rekam dan kita ndak sangka akan jadi seperti itu tadi. Kita ndak sempat rekam, kita ndak sempat foto, setidaknya dang foto dang depe plat nomor atau depe muka. Kita ndak sempat foto karena kita marah skali tadi. Yang penting kita pe otak itu kita mo tegor pa dia, kita mo lawan pa dia. Kalu brani dia macam-macam, kita mo bagitu. Bagitu. Seker le ta pe mulu. Syukur tadi pas sampe ada orang-orang sih di sekitar. Jadi, dan kita rasa dengan kita pe cara bategor pa tu orang itu, dia tau dang bahwa kita ndak suka. Ndak suka beking bagitu, dan kita nimbole beking akang bagitu. Jadi, kita pe pesan, kalu misalnya ngoni mengalami hal yang sama, tetap tenang. Bagaimana yang mo tetap tenang? Bukang tetap tenang. Siap no malawang. Atau bagaimana, guys? Pokoknya, please be aware. Please be aware bahwa biar ngoni bagimanapun, biar ngoni dapa lia ngoni pe casing di luar, ngoni itu wanita tegar, wanita kuat, bisa jadi ngoni itu jadi korban gitu loh. Jadi ngoni musti aware dengan semua itu dan siapkan diri kalau jadi ajar atau bagaimana, eh. Pokoknya so betul no tu cewek tu hari dang dia sampe ada sempat rekam. Kong jadi bukti. Itu sih luar biasa no, kita ndak sempat beking bagitu karena kita ndak tau. Dan dia waktu kita tegor, dia langsung tarek depe tangan, kong kita so mo sampe di tujuan. Yang pasti tadi kita bangga ta pe diri karena kita itu berani, kita da tepis depe tangan, kong kita tolak dengan tegasnya. Itu butuh keberanian sih untuk melakukan seperti itu. Karena kita tahu ndak semua dang perempuan itu bisa seperti itu, ndak semua orang tuh sama deng kita. Walaupun kita ndak sampe tinju pa dia atau beking apa-apa pa dia. Karena banyak juga yang pernah sharing pengalaman dilecehkan oleh orang, dilecehkan oleh, ya, orang lain, orang gila. Dorang sampe tabadiam atau so nintau beking apa-apa dang. Mar kalu kita tadi, syukur jo kita boleh dengan tegas ada togor, dengan syukur jo dia nyanda panik kong misalnya torang cilaka. Syukur jo kita sampe dengan selamat. Semoga kita berdoa dia, bagimana, eh, supaya dia itu mo sadar deng depe kalakuan, mo bae dari depe panyaki itu. Bagitu no. Semoga nanti Tuhan kuti jo pa dia. Begitu, guys. Jadi hati-hati. Makasih nih, guys. So dengar kita pe cerita. Ada Chelsea, makasih Chelsea. Chelsea jaga diri bae-bae ne. Kita ini so berpikir, tadi ta ada bacerita pa ta pe tamang pertama kali, torang so berpikir mo bawa semprotan, apa namanya, semprotan buat semprotan rica cabe dan supaya pedis tu mata. Pokoknya alat-alat bela diri, kayak jas strom atau apa le, kang. Mungkin kita berdosa atau kita ini so gila, riki kita so bapikir mo bawa piso, guys. Deng kita bapikir, tiap kali mo pulang, kalaupun kita cuma memilih nae dang, apa eh, cuma manumpang begitu dang, kayak naik ojek atau naik inDriver atau apa, handphone musti baterai full, kong handphone musti di tangan, kong musti ba live sto, begitu dang. Karena torang kan nintau kapan mo terjadi itu hal-hal seperti itu. Jadi sebelum sampe, pokoknya ba live trus dari awal sampe di tujuan ba live. Karena torang nintau kapan mo terjadi. Itu hal-hal yang muncul pa ta pe pikiran, guys. Pokoknya kita kutuk tu orang-orang yang suka melecehkan orang lain. Sekian.